Kimala looking at Paddy or to Ah, ini ya. Kalau zo dampa Yesu. Nawe sebu. Oyagala nawe odanze ogula butta. Ah, ze ndikubyange. Aisa papa. Teka. Spani yucha. Ona. Ah. Nena ndiro kumelewa. Abaye wemme. Oyine ndozo. Endozo tewali. Ibayadde mu yekwata. Era naye wamufuna. Akakola ki? Daudi. Yakukelera. Kozi mbanera bayo. Kweliyo ate. Wewe. Ngereri. Baba ina kichwa. Nonya kantu kalao. Sike. Hey. Nebabe motoka zikutuwa yakutwa n'omukono. Dira kwa pula, ayo tumela saidi. Ebitano bya bigenza obolonze kalo. Manje? Ngamira kwa kuwanja ino. Yeah? Wacha leti. Ilo sibeyo pampu nawe. Kozi gwa kwata content oliwa kalazi. Oliwa eyunu oba. Eno enali. Gwe mwogera naawe. Bano bakugambako gwe oyomba nnyo n'ovuma n'ebivumo bingi.
Akaba musayi. Ku makya mpulidde oyomba. Wagenda ko mutulo ojjemu. Namitani. Imagine kono jini. Wait, that sound. Well, msima wajiri kutanka. Kyako era mu erefu muno mwade mugunja abiti. Yalingi muno mwerefu. Mwerefu? Ayita crown wheel. Ntamusalaba. Wakutte. Take up a kazi by kama zibaili ya kuweka paipu. Watu wongoke ndio inakunda ba. Jambo ndio gati ndio jakunda ba. Ngendo kwa wongoke dawidi wali. Toisayo sibabusiringa toisayo. Wewe. Sija kujimuwa. Nawe. Leta. Wow. Bwispana zangu wazimba. Ye yansi yanga ndeka ko wala muteka ko wala ne gwa muto.